atum aphan application papipidunlo, porikha nangpipidunlo. Pass ji ma halatum, pass pi. Neli pilo ke. Amonit amen ta neli abang langledet. Lapen hala aporikha kepi anombor ko-an ma kelong abang ta langledet. Ako ladak komatne Bangladesh pen kevang atum jongsi amen dodunkok pulo tangte, laso amonit aphan amen thapon nangne pu ta itum pudun thu nangji. La non chiklo ejon angbong, non ke chiklo ejon ta avelo, ni 28 lo, la ni 28 angbong ilitum lam RTC along pele vek nangji. Lake claims and objection pulo, claims pu ke ne, claim pulote lake nemen ta tu nangji pu abang lo. Ma nemen dokok sita chok sita anja pechok ni pulo pudun nangpo. Lapen objection ke lake mo pen pulo Bangladesh asor, Nepal asor, amen kedo nangne atum dokok ke amen than nangji pu ra ili klem nangpo. Lake CC committee atum lapen PS committee atumsi jasemet klem nangpo lake. La non ni 28 angbong la. Lapen mohet ta pulo, ahok lo. Ilitum a-CM ta bang komatne than parli thak arko. Alangli ta kaheno o amonit ta kali. Seta than parli thak arko, masi alangli akechokche si ningje ora titi lahai. Ide election do-un-elo, konatsi do-unpo, udi. Ako mat amen ako pusi bang amen kethan unpo, udi. Konat ma law kedo, ubadi. A law abang amethang si selamledet. Ye. Amethang si selam nangji pusi, ladak Sixth Schedule alongsi kedo. Ladak Sixth Schedule alongsi kedo. Bang amen than nangji pu ta aron ta, itum a-CEM atumsi selam nangji pusi, angdengpi hini angdengso throksi along pulo. Hala selamledetsi konatlo kedo pupo. Amethang selam nangji abang selamledet pusi kedo ke ilang latum ke. Lahelo alam abang. Amethang ajakong, amethang a-duty chininingnedet. Kapachinine, kapachinine ke kangtung atum ta do haladak. Kapachinine aphan ta. Non ilitum ason ano. Lasi election ke elect mo pen apu-et lo. Chu kedamtang a-election ke lake panchayat aron pensi, panchayat aron pensi keklem labang ke. Panchayat aron, panchayat aron ke na tumai do. No, lahelo panchayat aron. Laso aron pensi keklem, akitap ta kaprek nanglitum nangchinidunlo. Labangso aron pensi keklem. Labang ke itum Karbi Anglong arlo, arlo lapen ke Dima Hasao arlo ta, lapen Sixth Schedule kedo adim an ke labangso aron ke lake aron jongjong, lake thangta ajakong ave. Lapen ke thangta klem-i nangne pusi dak amatsi ketok lake. Seta lake chu ke election si, lapen si election klem. Lasi, non itum aphan kethan abang ke ladak abang. Lake India Constitution along. Ladak angdengpi 243. 243. M pu along, M pu, M akethe, M bidon koklo. Laso along kepu ke lahelo, je labangso aron pen ke asap ta election pedo longle. Council, Sixth Schedule arlo ke pulo. La apotsi nelitum case pi-etlo. A case dobomlo. A case a number ta 15/22. 15 lake a number lo, 22 ke lake 2022 pu aphanlo. Chu February achiklo si nelitum case kipi High Court along. Batai 15 hearing do-etlo. Non ako hearing kapedo thuji aphansi nelitum klemlo. BJP atum ke hearing kapedo longledetji aphan loksi hedi keklemlo. A date hedi, case pulet a date dodo mati di, lapu-an arni pu pu do ke mati di. Hala lapu-an arni pu kapipu longledet, kapetok longledetji aphan loksi High Court along keklemlo latum abang ke. Lahelo non ke kethur thereklo a case ta. Non kapethur thuji jutji aphansi nelitum klempiklo, lapen nanglitum an nangcherapdunbomlo, poisa ta nangcherumdunbomlo ke nanglitum. Ako nangcherumdun thu nangjilang mene. Athema ilitum High Court along le tangdet ta hala BJP atum Supreme Court along ta damji, ilitum Supreme Court along ta dun nangkokji. Lasi Supreme Court kedam aphan pusi nelitum hala receipt book along, labangso a-receipt book along, lahelo receipt book poisa kerumji aphan ladaksi nelitum Supreme Court kedam aphan pusi dak tokdet. Lalo, lasi a-case abangke ladaksi tokdak hangjang mati hodi. Ponchayat aron pen election pedo-un-e pu. Pedodetlo ke. Ante non High Court pudetji atum ke, High Court atum ke Justice, Chief Justice atum ke labangso aron ke otthip detlo kaita. Laphan ke arkan kelo latum ke jongsi seta. Lasi he, lahisi ke a-order nangklangji, ilitum aphansi lake, ilitum aphansi nangpehaidetji laso case abang. Haidet de lake election ke dopik pulo ke. Lake kachepenang alam neli lake dopik pulo ke. Neli le do nangji seta do pulo ke. Lahelo la election alam abang. Lapen aphrang kopi apotsi nelitum APHLC aphrang pen alam ta ipu do de. Neli po la election kethurdun jongsi neli kaningje tap abangke nanglitum internet along langnon. Neli po amen do. APHLC pen election kethurdun. 1962 aningkan election. Nelitum hem ke dak tika ke. Lapu bethi ta vangnon, neli po. Cycle pen, halaso ahut. Election kekenvas, cycle pen. Amat halabangso ahut. Ladak si toklo. Election keremver, Karbi Asongja atum. 1969 aningkan. Karbi Anglong lapen NC Hills aphan Autonomous State kevangdet aphurkimo akitap lo. Kopusonsi ilitum Autonomous State kelongdunlo. 1969 aningkan ilitum Autonomous State long-etlo. Long-etlo ante lasi dak thulo, komatsi kevang, lapen komatsi kevang. Vandetlo, APHLC atum, Congress atum, halabangso ahut ilitum angbong kethenei asongja ke CS Teron, Chotro Sing Teron akehai, alangli kipu alingsi kacheplang, halabangso ahut. Amat alangli lapen ke Joy Bhadra Hajat pu abangke lake NC Hills pen, Dima Hasao pen a-minister. Lapen Dhoniram Rongpi alangli ke MLA lo. Lapen Soisoi Terang ta MLA lo, Soisoi Terang abangke Parliamentary Secretary halabangso ahut. Alanglitum Thangthang achiklo, 1970 aningkan, Thangthang achiklo pho arni, Thangthang achiklo pho arni, alanglitum meeting do amat Autonomous State deng nangme pukok. Amat varchok Autonomous State. Non aphi ke hangbom ta longjuthik di. Ilitum aphrang ke resolution si enlo. Resolution ke-en apot, non halabangso resolution a India government alongsi do. Itum nangne pu apot, nangne pu resolution hedi, ha India government alongsi do, lapen Assam government along ta a-copy do. Non itum nangji pulote kopulo, resolution ke itum lo-etlo nangne pusi. Ante halabangso resolution ke-en thupik nanglang itum. Ilitum dak meeting lo nangji halabangso resolution, halabangso resolution, halabangso akaperai ke netum lake non ke phithudaklo pura ilitum puthu nangjilang eson abangke. Lapen lake puji pulote election haivek nangji lahelo akam ke thangta kalilo lake. Nang nelitum mathaji, latum ta election kethurdun arleng kethe kemat kangtung pu hedi, neli nangthanji eson abang. Neli hedi la Karbi Anglong non retire det pen nangkelutdun ra, Sixth Schedule pangtang nangji pu keklem, neli men papehak jo nang pu ke neli ke matha mathu thek. KJI Kathar kong li pu papehak jo nang pu ke neli ke matha matha thek la abang ke. Itum aphan kopusonsi Karbi Anglong inglong arat atum aphan kapereng thek poma, det kerai thek poma labang lok kematha aphrang pen ta. Seta ha theklonglo, election haivek tik ke itum thangta klemlongle. Lasi election haivek nangji alam abang ke. Lahelo non ke, anke non eson ke pu kangtung. Itum te pulo, itum jat klemji pusi rat dukpik ke itum. Dukpi, neli Punjab ke neli kam klem dam longlo, hadak. Chiklo jonthom neli hadak dodam longlo. Gurdaspur, lapen Pathankot. Pathankot abang ke lake Hema Malini si MP. Lapen ke Gurdaspur abang ke Vinod Khanna si MP. Hala actor he, Vinod Khanna. Hema Malini ke actress. Latum si hadak MP. Neli hadak kam klem dam longlo. Hadak kopilo. Non abang kali, non akang le. Ningkan 25 aphrang Punjab along adon tinta ong-e-ne sita gari hum thom do. Adon tin lo lake. Gari hum thom do, ong-e-ne sita. Ajahak abang lake, hum kep ta dolo, hum ingkoi ta dolo gari. Plangpik halatum abang. Athema halatum kheti klempik. La hem aputa along pen amatsi sok ke-e halatum ke. Sok ethip henlo, lapen ke hala sok kepli ethip. Sok kepli. Pen tovar kedam ta, kheti keklem atum pulo tangte. Bang tractor pen arthan pon hukji, nok pinene. Latum ke itum tovar le jongsi le nangli gari ahorn pira pet pet pusita nangpekpelo atum abang ke. Ili si pek thu nangpo, atum aphan ke. Lasi neli arjulo, neli assistant neli along nangdun OSD aphan, kopi apotlo nangpekpedet. Sir, latum ke producer lo. Latum si sok sang ta kapedo atum lo ke. Lasi latum ke bahaduri do latum ke. Khai kheti keklem atum ke bahaduri do ta ke. Phangphung kali. Itum ke dak kheti keklem pulote katherak bodi. Punjab abang ke kheti keklem pulote kabahaduri. Rake. Athema halatum helo, jat kapedo atum lo. Akaprek atum ke chodun chot atum mana. Latum helo jat producer lo. Ingraji pen ke ko, kaproduce pulote kapechon, kapedo atum lo, latum helo. Latum plangpikpik angjang halatum abang. Itum pen kethang ta cholon le. Itum pen non kepilo ante. Itum ahem Karbi Anglong thanbom nangkok. Dei, neli ke plangchen apot nangtum duk-ong pu neli pudam kali. Ilitum kadokave amat talo. Itum kadokave selo. Neli amat talo. Non ta nelitum 700 ka-ulai sungkrung le. La Bikram Hanse pen neli. Dei. Kopulo ma ko, pu seta pidet ana bang throksi ke, pusi 1000 kipi, ilitum ahok ahero atum, ahok anokpi atum latum helo. Nelitum la ahok anokpi atum aphan police jail along langdam ke di, ketheng akeng kaket ke di, arjap un-e ke di, anta police atum nelitum aphan nangpu. Nelitum johor theng mare, pular ke police nangpu, theng theng, theng theng nelitum, pujo. Anke nelitum puche direct chorlo, anke halatum aphan johor nangtum nangketheng pu ke chepeklang tu, pujo, halatum. Police jongsi pu, halatum aphan theng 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 pusi pu nangji, ardep dep pusi pu nangji, sapse pusi pu nangji. Akengkang itum. Police atum lock up along itum. Latum helo abinong ahero. Abinong a-giant anokpi. Latum helo. Itum akhei anokpi. Fighter lo, latum helo kachedan atum lo. Ahok kachedan atum lo. Yo, nelitum ke iring ke soseda. Ahok lo, neliphan nangbam het lo, nangbung pon ret lo. Sebab ningve isi, di. Ya, neli arta pen le pulote police bang kethom atum neliphan nangkebam nangkebung ke di. Neli ta chetorok lo, kekhang neli hadi. Amat kopilo, halabangso ningve ha, Lumding Road along. Chuni September 25 aningve. Nelitum kachesong epi apotlo, hala longri kep keche atum aphan chojor te apotsi nelitum kachesong labangso aningve. Amat kopilo keplang, neliphan nangrapdun atum do, Rajen Timung pu do, lapen Rajen Timung dolo, Sarkiri Rongphar dolo, lapen Jeki Terang pu dolo, lapen Sersing Bey alanglitum dolo. Amat ne alangli police atum tema ingtang rak ke mati jo. Amatsi kesung le kopulo ma pu. Amat police abang inut abang ari angni ding-o. Dei, ding-o a ari angni. Amat la Rajen Timung abang angni thu mare ye. Amat alang ta ari lapu nangpejok nangkok nelitum aphan, lapu. Lahelo, nelitum ta chesong lo. Seta lake lamso, nelitum aphan nangtheng thela, nangtheng mat thela, di lamso lake. Ilitum anokbe binong atum mate la jail, police lock up along kedo ra ketheng, akengkang et, arjap anta un-e alanglitum helo. Bang throksi bodi alanglitum helo. Ilitum anong pipet nangkok. Non ilitum pudam thu. Kopi apotsi ilitum Karbi atum keduk mele. Ilitum aher dei. Ilitum kacheperem bai cheputot alam kalilo. Nelitum APHLC a-leader atum anta jo, ilitum vice president. Alangli hem anta hedi inghan pen kevit ahem lang. Netum anta lo, inghan pen kevit, non nanglitum theklongji ke de pu damlo tadi, inghan kevit hai se ke di. Chel archek pen parpongpo la tha, inghan pen chainong ahi pangvoipo kevit, vit thip lahelo itum ahem lo, Karbi atum ahem. Pharo angbong pen throksirkep ahem ke sonsai selang Karbi lo. Keplang lo ma lang, development lo ma lang. Kali ke di, development bonte nanglitum abangphutin aphan si papeplang nangji. Lasi development pu kepu. Nanglitum abangphutin si ahem, Assam type ahem, cement pen, ingchin pen, sangti pen, harlong pen, lapen ting kidi, lason ahem kekim nangji. La-ansi itum aphan develop pu unji. Non nanglitum ahem, ilitum pulo bedi, Karbi Anglong dengue do pu bedi, dengue konatsi kavedetpo. Itum ahem lerok lote, klong ta, longle pina kechamsim ke di. Inglong ingtang ta chamsim ke di. Lake chitim do ke di, konatsi dengue kavedetpo. Lasi DC ta nelitum aphan nangkipu. Dengue kapaveji aphan, kachere thekji aphan, nangtum meeting along ta ningje pontu pu lasi neli. Non arnam nerap tu napere dun pen neli ningje thulong lok lo. Ilitum ahem adung, lang pabap bimi plak ke asap ta binang elo, lapen kopine chambok abostu binang nelo. Peri anta, chambok bilai nang nelo, chokphit pen tephit nangpo. Lapen hem abang ke kapekreng pemeji aphan, nangkite arum tin angdeng tin seta, me thora la chlong ta kapekreng pemeji aphan itum klem nangpo. Dengue pen ajok, non kithi, bang ko-an mane thitanglo Karbi Anglong. Lapen non, ong thu ong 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 ong, lake chitim nangkechek pen ajok. Lapen ilitum, musari abang ke en rep nangpo, kadokave ta. Musari en pemene. Ta hala musari en ta hedi, amusari pi-ong ra, ba amusari abang, adak bihek lote, ini abang ha musari akung, lok lok lote, bahai ingtang pen achitim abang nangchek dasian ta. La apotsi itum la kachiri nangji, lake sorkar pen nangkachoningrilo, lapen nelitum ta nangkachoningrilo labang ke. Ba kachethanlo, kachoningri pu kali, kachethanlo. Neli hem amat ta, neli Diphu kedo ahem, banghini ke dengue long-etlo. Neli hem ta. Athema neli hem ta champlak adim pina. Harak ta Diphu ta hak dong. Yo neli akeme athai kecholong mandele dhon asohut. Karbi ASO mondol doman pulo. Nephan lusa kep ke tame pu neli pu. Kothai sian na nangli lusa kep ke tame. La lusa kep pulote lake kotha chitim lo. La kotha chitim an tame nephan Diphu a-town angbong nangpithak pulo ba nangpilo hala dong along Langrikrong. Hala sohut. Langrikrong, alangroi, dokok hadak. Hala alangroi, bang BJP, AGP atum aphan pilo, alanglitum ta dengdedet. Samsing Hanse akehai aphan pilo, alangli ta dengdedet. Bapuram Singnar akehai aphan pilo, alangli ta dengdedet. Amat neliphan ako nangpithulo. Amat neli upai ave neli kedengdet. Amat non ta Langrikrong, neli hem adung ke. Dengue an aduk, lasi. Kaike dawai kape-aplo. Dak nanglitum pu nangji, nanglitum lo tok nangji, DC aphan pudam nangji. Dak ladak, lala fogging pu hedi, inghun pedo-o de ke he, mihi pedo-o de ke hedi, laso apot nangpapeklem rep nangji rong pethe. Nanglitum lake choningri dam vet nangji. CC committee atum, nanglitum DC along, badak tebok tere, doctor hospital along pudam vet nangji laso alam aphan. Ilitum ahem dukpikpak. Longle pen kevet ahem saisela. Lason ahem ke, chomang atum adim ke Meghalaya ke avelo. Garo Hills ta avelo, Nagaland ta avelo, Mizoram ta son ahem ke avelo, lapen Assam plain district ta penang penung longlelo son ahem ke. Bang cement pen, harlong pen, ingching pen, sangti pen, ting pen kekim ahem saiselo. Kopi apotsi itum hem kekim itum un-edetlo? Nanglitum matha ma netum hem kekim ingtungte pu. Nanglitum anta hem keme kekim ingtungpetlo neli chini. Bathroom ta tiles vitlir nangji pu nanglitum ta ning hanglo. La ta hangsong pen pipe nanglo nangphobor nangji pu ta nanglitum ta ning hanglo. Kopi apotlo ke-un-edet? Hem fan, ceiling fan do nangji, AC do nangji, air condition do nangji pu ta nanglitum anta ning hanglo. Kopi apotlo itum un-edet? Ke-un-e abang ke eson ke lahelo. Itum kheti keklem itum aphan council pen itum aphan nangrapdundedet. Kheti keklem aphan number one lo. Lapen school pemesen nangji pu council asor klemkledetlo. Lapen kethenei abang ke itum aphan government asakori itum aphan nangpipedet, lahelo kethenei lo. Athema government asakori longlote nangtum jonghe seta edon jongsi sakori keklem abang dolote achiklo ajon ban 4000 ke dorma longji apotlo. 4000 achiklo ajon abang longlote nanglitum ahem, Assam type ahem nangkekim unji apotlo. Gari ason ke nang unji apotlo. Osomar atum aphan school mesen adim thon udun unji apotlo. Nelitum school kaporhedun, Shillong kaporhedun ko-an. Chiklo jon sika phokep nelitum aphan nangkedo, halabangso ahut. Chiklo jon sika phokep. Ha Shillong nelitum aphan nangpaporhe. Lapen